Karbi Rongbarim alongsi non nelitum adap porphai 7 baji lo bon ho non nelitum non daksi do. Lasonlo pini aghotona abangke dak nelitum Karbi Rongbarim nelitum kaiketa social media arnivang ta nelitum che-update je Nagaland border ari nelitum Karbi arongsopi keseng. Laso kesenglo nelitum ta mathalo je akesung kevangpo angbong along. Sitame nelitum pini abangke ining kejangje dam abangke lalo, ining kedono, ining kejangje dam abangke lalo je. Nelitum ladak don pharo sose ke already hem kim-etlo. Longle nelitum don pharo kethom ni sose ke nelitum longle kave, binong binong atum aphan nelitum longle pekponlo. Chokim aning arong bohong pensi non kheti bati apor sitame sok kerot che-o-etsi ha, latum kache-adjust si ha chongdat chot apoisa pen sita hem kadokave chikimlo dak Karbi Rongbarim along. Ting chinam abang chinamlo jalo. Lason nangkelangdun un-e pen patuve apor hon klunglo nelitum ta laso movement abang chinidundedetlo. Diphu pen Peter Tisso nanglitum ta chinipo, last, alangli aphrang ke BJP along klembom ho, non resign-etlo, kopi a-party along tongdunne, politics along ta alangli ke non Congress along tongdunne, pine seta party aphan le bodnam kali. Per individually Peter Tisso ta alangli dolo, alangli mohet nelitum chingbai palak palu khuta alangli ke achar si do. Puvoiphit ta dak ako mastermind dolang Kison Teron. Alangli ladak, kikoi laso alomsi longle kejor pen abahere somoni thangkam ta klemkle. Kison Teron ba monit mo an nelitum photo sitame expose ji, lapen media jirpo atum aphan ta choningrilo, Peter Tisso, Robin Ingti pune pine Omphu Ingtipi abong, lapen ke hala kopumyong teko Kison Teron. Labang kethom a-mastermind la Karbi arong nangphanghodun phun, JCB, latum ihum vanlo amat hum thomkep phlikep ne ahem an nangpatak pi plin plin det. Lasi latum abang, non abang nelitum aphan thana nanghanglo, lasi thana te nelitum dampo sita nelitum ahisap pensi dampo non ke dak ta. Nelitum koso apor dong dam ini lake nelitum si chinilo. Tum ta chesongdut khangyangpo lake, lapen ke nelitum det issue kali. Border kerai komji pulote nelitum ta council aphan patin te pin pensi nelitum rat hoi pen ke-un an ke nelitum adengseng son hedi, laso kepi aphan nelitum bor-ilo. Matuk aphan ta nelitum bodnam ponpe, keklem kedo opposition party ruling matuk aphan ta nelitum thangta puponpe. Khali Karbi akhei donangji pu abang athe dak Nagaland border dak Nirmal Kumar asa bagan along ke ladak ke nanglitum nanghumrilo. Kabisa selang a-Karbi atum anta ha atok ano kedo atum anta dak vangtha nelitum Karbi Rongbarim ladak kosonsi rong achokim ma. Ladak adung terai ke don suri, jitu 15,000, 20,000 a-voters do dak arat ke bang keche kebi aso ke laso bagan alongsi do-etlo. Puvoiphit ta laso Bin Ingti, Kison Teron, Omphu Ingtipi latum ke hotum aphan problem ave. Athe hotum ke achiklo jon vang pharo pho suri isi lason latum aphan tax ta pibom lapen alongle ta latum abang ke chojor longbom. Sa nelitum abang ke nam ta namji apoisa ta ave, nelitum ta bang ta encroachers lapusi amalik kali mati, neli Omphu Ingtipi ta longle amalik kali. Puvoiphit ta alangli gunda, Omphu Ingtipi agunda nangchitoidunsi main commanding kurilo Kison Teron, lapen ke Peter Tisso, lapen ke Robin Ingti, labang kethom a-commanding pensi Karbi arong nangphangholo. Lake history along first time langbom neli ta. Neli bihek pen ta lason arjulongle lang ba nanglitum ta arjulongle tahai. Karbi arong achokim along Karbi atum masi JCB pondun tansi ajo phirlo, 2-3 baji apor alom latum vangsi, Adivasi, Karbi latum vangsi, lapen ke Langroi Parai pen atum ta do, Naga atum ta do, alangtum aphan ta kehang sita. Neli ke non Adivasi atum aphan ta pu ingtungdedetlo, Naga atum aphan ta pu ingtungde, main ke la Karbi, lapen chichini phircha jirpo jirpi atum ta, jirpi abang kali, jirpo atum ta dopik Diphu pen kevang ta, patuve ladak latum hon klungbom, la sitame main abang ke a-mastermind labang kethom, labang kethom aphan ke itum Karbi akhei along ke boycott vek nangji ilitum. La Kison Teron, jitu Robin Ingti, lapen ke Peter Tisso. Law and order ke nelitum si kehanglo, Khatkhati OC aphan neli, Nitul Saikia, alangliphan neli a-call lo de, ghonta isi se call lo, vangtha ti sir, vangtha netum damlote, pine detpo pu vangve, latum ta, ghonta isi ne do, dak OC ta ne mathak involve do dak. OC ta laso ahem nangphanghoi along involve do, neke direct straight forward si ningjelo. Mo ta netum aphan si nangin-e poni ba, are la hem ke hin no mokha photo uthai noi pulo uthai the. Nelitum si video chobonai thu nang. Karbi arong sengip lo nelitum ta ingthin la-an miso thekret pen lagi vang kalilo mati. Nelitum ta kaprek akhei ason de chithu chitha det pu. Sita non abang ke joi methang akhei jan pulo. Sita teng un tep tep delo. Ma tong teng un netum amonit ta theng theng unlo de netum ta ahor sudunlo netum ta. Latum non thana si do. Sita di kali netum ta thengdunlo, netum ta kirem lok ayat ke netum ta ining lason abang ke. Lagile ning hang he di. Kali ma netum ta chithengpo non ke. Oh, lapen netum la thana angno ta netum la police atum angno ta. To latum bang phoke bhobu padam netum ta lapu dopo. Netum chithengdunpo mama kehai lalo longle kelongji. Netum ta Ne abangke pakka labang chinilo je dak Khatkhati a thana pen ta involvement do dak. Ladak hem nangji-phri long ke. Ma kali ma? Doveklo lake. Lasi athe latum netum aphansi pressure nangpira chot. Document chevan na, henten chevan na, netum pulo, are nang lason ta thaka encroachers ke kopilo ho laso along theklongledetlo ma. Hodung a voter ID pen chenglok a ration card kadokave long thailo ko ho. Parok asudung ke. Oh, Bihari, Bengali, kadokave halatum do-etlo. Sita ne hodung aphan ta netum ke disturb un-e. Hodung ta nangtum ta thek an chukimlo bang council atum ta nangdodun joilo po. Government atum ta nangdodun joilo po. Nangtum aphan ta permission do tahai po. Netum bang mathalo council atum pen ta permission dolo po. Ladak ke bang akhei an isi ke chikim longlo le pu amatsi netum ta me dak ke chikimdun langlanglo, Karbi atum ta asat langdunlo. Ta dak abangke council atum aphan ta kipu dam ta lahai thevet, mo pen kipu la-anvet. Ka-insult ra ji pu lason ta nelitum a-intention ta ave, ako pu ta pupe. Lapen nelitum aphan ta council atum le nang-disturb dun lason ne kali. Voiphit sitame non abangke la Kison Teron, latum jongjong pen hedi, Kison Teron, Peter Tisso, aphrang BJP alongsi klem, non kopi party along dun chinine, lapen kedo kehon klung ke camp along, lahai along kehon klung ke, hem along ke. Amatsi latum laso advantage nang-en amatsi ajo 2 baji apor alongsi monit mek thuchit mati la-an ke. Ron kanghu pu asi latum vanglo, JCB hum chevanlo, hem phangho tekanglo, amat nelitum ta khobor longlo, chehanglo, non bang 200 sose arat nelitum ta chingrum-etlo pen pini pen abangke nelitum ta la Kison Teron atum la bang kethom aphan bang nelitum ta poster pabonpo. Nelitum ta klem pakap pen la-an kopi la JCB hum vang pen lahai suri thomkep phlikep ahem nangphanghopi pensi netum keplang o ke kali sita netum chikim lang. Longri aphan karjap mane alongle ke netum pen sorpon plangple mati latum. Alongle ke nelitum hatot nelitum adokhol alongsi dolang mati non ta. Netum dokhol bompo, Karbi Anglong longle binak mati. O dokhol bang avis ta di, netum dokhol bompo lake. Chirai bompo. Hem si phangho chot mati. Kopi le la-an lapu Adivasi ha Naga Karbi atum vangpaksi. Ladak nangtherji la-an pusi netum kaphereji lason amonit ta kali netum ke. Here rekhelo non abangke. Lapen netum ke hem kechikim pu ajat abang stop ta stop telo. Next step kopilo? Next step ke lake apor ateng si nangthan ponpo athe opposition ke nangliphi ta dokok athek, neliphi ta dokok athek. Netum ke klem pon pakap arong pachunpo. Karbi akhei dak don pharo sose, don 500 sose Karbi akhei netum padoi aphan ke netum thek an re an un an ke netum ta chorung chot chorek chot highway along chorek chot seta netum ta hem chikim thupo. Lapen netum isi ka-appeal kangtung abang lalo administration ta non abangke DC baideo ta Karbipi. Lata Karbi a-favor si vang nangji lason ta kali seta ahokpet a-favor le do noi. Nelitum ta dak longle hoitu kimlo. Sitame nelitum law and order, nelitum methang ahatot endet pen nelitum hem kephangho dam lahai ke nelitum klemkle mati. Nelitum alongsi halatum kevang si nangka-attack, laso along ke nangsaidunvek nangji. Council atum ta nangsaidun pen DC baideo Nirola Phangchopi ma'am aphan ta choningrilo je la kadokave la bang kethom aphan ke jail de bengvek nangji. Ma kali mati. Oh, la Robin Ingti, Kison Teron, Peter Tisso latum bang kethom a-mastermind pensi Karbi arong nangphangho dak. Ajahak atum ke ladak masi phit detpo atum ta dolo tove. Namo an nanglitum arjun nangpachethan nang. Rong asor kachongdat atum saide si ladak la hem kekim along kedo mati ya. Lahai atum aphan ketheng kechok ketur lason saidelo, areng iso atum ta dolo. Lasi lahai atum mo mane inut dak apran damjui ta la bang kethom mati. Lasi la-an nangka-attack po la bang kethom aphan ke ini longle hoi pen ya kedang bisar dunri. Oh, administration aphan ta choningri abangke. Thom aphan abangke prapjin pen pini amat jail beng nangpo latum. Kado.